إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Нухь-пайхамар дуьххьара АллахӀа кху латта тӀе ваийтина элча вара. Адам-пайхамар кхелхинчул тӀаьхьа латта букъа тӀехь Делаца накъост вар доцуш, еха хан-зама дӀаяьллачул тӀаьхьа, юха цу Делаца накъост лаца, Дела воцчунна Ӏибадат дан, Дела воцчуьнга кхайкха а, деха а адам доьлча, тӀаккха АллахӀа цу ширканах нах кӀелхьарбохуш, Дела цхьаъ варе нах кхойкхуш ваийтира Нухь-пайхамар. Деха хан чохь шен къоме кхойкхуш, къайлах, къулах, хезехь, гучехь, дийнахь, буса, Нухь-пайхамар ваьллича, цхьа кӀеззиг нах бен ийман ца диллича, Нухь-пайхамар динчу доӀанца АллахӀа Ӏазап а доссийна. И дерриге халкъ кху латта букъа тӀехь мел долу халкъ хӀаллакдира Нухьаца ийман диллина цхьа кӀеззиг нах боцурш. Цул тӀаьхьа керла чкъор латта букъа тӀехь дӀадоладелча, хӀинца цу Делаца накъост вечех я керстачех цхьа а латта букъа тӀехь ван а воцуш, уьш цхьа а ма вита аьлла, дина а дара Нухь-пайхамара доӀа. ХӀинца верриге цкъенна ийман диллина Дела цхьаъ веш верг бен ван а воцуш хьал дӀадоладеллачул тӀаьхьа, юха а йоккха хан ялале, юха а дӀадолаелира латта букъа тӀехь боьхалла. Ӏад къам дара цу Нухь-пайхамар кӀентех цхьана кӀентан тӀаьхьенах кхолладелла. Ткъа Ӏад къам чӀогӀа нуьцкъаца, даккхий зоьртал догӀмашца адамаш дара уьш. И цу Ӏад къоман и боьхалле дирзича АллахӀа церан шайн къомах ХӀуд-пайхамар вахийтира АллахӀа юха а. ХӀинца дукха хан яцара Нухь-пайхамар динчу доӀанца хӀара латта дӀацӀандина цу керстаналлах, цу ширканаллах а. Амма адамийн хьал иштта ду-кх: дицлуш, дицлуш масал ца оьцуш хиллачух, шайн дайшна тӀехь леллачух, дайшна тӀехь лелларг я кхечахьа гуш дерг муха дуьйцур дара, шен бӀаьргашна схьагуш, шена тӀехь хуьлучух а оьцуш ца хилча адамо аьттачу балхахь масал. Цхьа кӀеззиг воцчо. Ткъа иштта ХӀуд-пайхамар дагадоуьйтура царна Нухь-пайхамар замангахь хилларг, лелларг, и керстанал, и ширкал, Делан дине, Дела цхьаъ варе уьш кхойкхуш, амма тӀе ца лоцура къомо. Бакъ ца вора Нухь-пайхамар, ХӀуд-пайхамар. فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق. Цу Ӏад къомо куралла йира. Латта тӀехь куралла йора цара بغير الحق, цхьа а и куралла я шайн цхьа а бакъо йоцуш куралла йора цара. Тхоьлца чӀогӀа мила ву? Массарел чӀогӀанаш тхо ду, тхо бен дан а дац, баха буьйлабелира уьш. ТӀаккха аятан чаккхенехь وكانوا بآياتنا يجحدون. Тхан аяташ къобал ца деш бара уьш. Бакъ ца дора цара. Шайн элчано шайна деанарг, шайн Делера шайна беана хаам къобал беш бацара уьш. Къобал беш уьш бацара аьлча, ма мотталахь тахана айхьа къобал до бохуш долу, и айхьа маттаца къобал дар, и ду цига дуьйцург. Къобал дар, и цо бохург кхочушдар ду. И цо бохург кхочушдеш хьо вацахь, хьо къобал деш вац. Къобал ца дора цара, وكانوا بآياتنا يجحدون. Тхан аяташ харц деш бара уьш, тӀелоцуш бацара уьш, бакъдеш, къобал деш бацара уьш, бохура АллахӀа. Аятан юьххьехь, аятан чаккхенехь цаьргахь хилла долу хьал дара вайна АллахӀа хьахош дерриг. Аятан юьххьенехь хьахош дерг уьш куралла еш хилар, латта тӀехь кураллица уьш лелар, шайна цхьа а и куралла ян бакъо а йоцуш. Цул тӀаьхьа аятан чаккхенехь: «وكانوا بآياتنا يجحدون», тхан аяташ харц деш, уьш тӀелоцуш а бацара уьш. Ткъа цу кепара дара цу Ӏад къоман хьал, оццул АллахӀа шайна белла болчу ницкъаца, оццул АллахӀа шайна дина долу диканашца, и дерриге а букъа тӀехьа а диллина, и дерриге а дицдина, хӀинца шайн деда Нухь-пайхамар замангахь лелларг а иза дицдина. Цу хӀаллак АллахӀ дар, и Ӏесаллехь долуш долу къам, иза масал ца оьцуш, цу кепара дӀахӀоьттича, и Нухь-пайхамар, и ХӀуд-пайхамар къам, тӀаккха ХӀуд-пайхамар массо а агӀор царна дийца волавелча, АллахӀа цаьргахь хилларг вайна хьахош дерг, уьш куралла еш бара уьш, аяташ харц деш бара уьш. Куралла яр цкъа дуьххьара хӀун ду? Куралла яр бакъдерг тӀе ца эцар, и куралла ю. Куралла яр аьлча, хӀора а шен кепара кхета хир ву цунах, цхьа шен кепара сурт хӀоттало хир ду коьрта чохь куралла бохург хӀун ду, цхьа мара ирх хьаьвзина, цӀоцкъамаш дӀасадахийтина, я тоьлла машенахь, я киснахь шорта ахча долуш хилча, и дерриге а яц куралла. Я хаза кечвелча, я товш хилча, иза яц куралла. Мелхо а хазал АллахӀан езаш ю. Таро а хьуна АллахӀа еллехь, и таро, хьан йолуш йолу таро хьуна тӀехь гучуйолийла лаьа, иза пайхамара дийцина вайна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьа хьайн таро йолуш къелавалий лелар дика ца хилар мелхо а. Амма и дерриге куралла яц. Куралла хӀун ду? Бакъдерг тӀе ца лацар. Нах шелла лахара хетар, и ю куралла. Бакъдерг тӀе ца лацар. Дала боху, пайхамара боху аьлла билгал динарг, хӀара динехь мегаш дац, хӀара хьарам ду аьлла шена довзийтинарг, и схьаоьцуш ца хилар, и къобалдеш ца хилар, и ю куралла. Иза ду юха аятан чаккхенехь дуьйцуш дерг: «وكانوا بآياتنا يجحدون», тхан аяташ харц деш бара уьш. И ду, ахьа со ийман диллина ву Къуръанаца, я пайхамаран хьадисашца, я цу пайхамараца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, со цхьа а харц деш вац, къобалдеш ву, ахьа маттехула хьайна лаахь дийно сарралц баха, цу Къуръано а, цу хьадисо а дуьйцург хьо къобалдеш, и лардарца, и леладарца хьо тӀелаьцна вацахь, хьо и харц деш ву, хьо и къобал ца деш верг ву. И дара вайна цу Ӏад къомах АллахӀа вайна довзийтинарг. Амма оцу кепара долу цу буьрсаллица, цу кепара нуьцкъаллица долу и Ӏад къам АллахӀа сийсаз Ӏазап доссийра царна тӀе. АллахӀа сийсаз Ӏазап доссийра царна тӀе, АллахӀа царна доссийна долу Ӏазап дара мохаца. Мохаца АллахӀа Ӏазап делира цу Ӏад къоман. «ريح فيها عذاب أليم». Мох баийтира АллахӀа царна, цу мох юкъахь лазаме долуш, Ӏазап долуш. Лазаме Ӏазапаца мох хьакхийтира АллахӀа царна тӀе. Дерриге а хӀума церан дохийна хӀаллакдина дӀа а доккхуш. Дерриге а хӀума церан дохийна хӀаллакдина, церан хӀусамаш царна, церан даьхнаш, церан хьайбанаш, церан бахамаш, дерриге а хьадисехь ма-дийццара, и дерриге а дара латтанийн, стигланийн юкъахь. Вуьшта аьлча, тӀема даьлла мохо оццул тӀема даьккхина церан хьайбанаш а цхьаьна цу мохо ирхдаьккхина тӀемехь, оцу кепара АллахӀа Ӏазап доссийра царна, لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا, дуьнен чохь царна сийсазаллин Ӏазап цаьрга Ӏовшийтархьама дира ша иза, боху АллахӀа. Дуьнен чохь боллушехь, ولعذاب الآخرة أخزى, амма эхартахь долу Ӏазап и кхин а чӀогӀа сийсаза ду шуна, и кхин а чӀогӀа лазаме ду шуна, и кхин а чӀогӀа доккха ду шуна, бохура АллахӀа. Дуьнен чохь боллушехь цаьрга и сийсаза Ӏазап цаьрга Ӏовшийтархьама дира ша царна, боху АллахӀа, царна и цу кепара доссийна долу, мохаца царна доссийна долу Ӏазап. Ткъа цаьргара даьлларг хӀун дара? Цаьргахь ерг куралла яра, цара Делан аяташ къобал ца дар, уьш тӀе ца лацар, цу аяташ, цу Делера хаамаш бохург цара кхочуш ца дар. Цунна дуьхьал АллахӀа царна доссийна долу Ӏазап, мохаца долу Ӏазап хьакхира АллахӀа царна тӀе. لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا, кху дуьнен чохь боллушехь уьш сийсаза Ӏазап цаьрга Ӏовшийтархьама. Сийсаза Ӏазап цаьрга Ӏовшийтархьама. Ткъа и Ӏазап Ӏовшар дара церан, царна йогӀуш марха шайна гиначу хенахь, هذا ممطرنا, хӀинца-м догӀа догӀур дара вайна аьлла, уьш хазахетта бохкучу хенахь. ХӀинца-м догӀа дохьуш марха йогӀура вайна аьлла, кху йовхонах, кху жиммал хӀаваъ цӀандала, жиммал йовхонах паргӀат хила, хӀаваъ хӀинца вайна хӀинца мархаца вайна догӀа догӀу бохуш уьш Ӏашшехь, и тӀееана йолчу мархано, цу тӀедеана долчу мархаца царна деанарг сийсаза хин долу Ӏазап дара царна. Цунах дара Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мох баьлча, чӀогӀа мох болчу хенахь, марха йогӀучу хенахь, арахь кхола йолаелча, и цхьа мох хьакха болабелча, догӀа доладалле хьалха бай мох хьакха болабелча, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ара волуш, чу волуш, синтем боцуш, синтем боввий, дӀасахьийзара Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и догӀа да доладаллалц цкъа, и догӀа да цкъа охьадоладаллалц. И догӀа да доладелча, тӀаккха шен белшаш гучуйоккхий, и догӀа шена тӀедоуьйтий, Делера къинхетам боьссина, цунах доӀа дой, иштта хьовзара Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа и догӀа да доладелча паргӀат хӀунда волуш вара, и догӀа да доладалле и синтем хӀунда бовш бара аьлча, догӀа догӀу вайна, хӀун до ахь, Ӏаишата хаттича, хӀунда синтем байна хьийза хьо, догӀа догӀуш хаза марханаш, жиммал садоккхур ду-кх аьлча Ӏаишата, Пайхамар жоп лора, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена хӀун хаьа и догӀа ду, цу мархо дохьуш дерг догӀа ду, я Делера Ӏазап ду, шена мичара хаьа аьлла. Ӏад къомо ма элира, догӀа дохьуш йогӀу вайна и марха аьлла, амма царна цу мархера кхаьчнарг Ӏазап ма дара царна. Иштта Ӏазап далха до теша цу мархо вайна тӀе, хӀара кхоьллина тӀебогӀуш болчу бодано, цунах вайна догӀург Делера Ӏазап ду техьа, я догӀа ду техьа Делера къинхетам бохьуш вайна догӀург, и ца хаьа, догӀа да доладаллалц цкъа олий, цунах синтем боввий хьовзара Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и марханаш еана, кхоьллина, хоьттина, мох хьакха болабелча, хӀунда аьлча цу мохаца АллахӀа Ӏазапе хьовзийна, сийсаза хин долу Ӏазап тӀедалхийна, цу мохаца АллахӀа хӀаллакдина долун дела Ӏад къам. Ӏад къам оцу кепара церан буьрсаллица АллахӀа Къуръан чохь вайна ма-дийццара: «ألم تر كيف فعل ربك بعاد». Хьуна ца гина, хьуна ца гина АллахӀа Ӏад къомах динарг, «إرم ذات العماد», цу Ирам олуш долчу тайпана церан дукха, цу яккхий йина йолчу хӀусамашах динарг, «التي لم يخلق مثلها في البلاد». Цу тайпа буьрса, цу тайпа зоьртал, цу тайпа анди, чӀогӀа ницкъала дай ша кхоьллина а боцуш болу. Оццул чӀогӀа кхоьллина долу и Ӏад къомах, цу Ӏад къоман юкъара Ирам олуш долчу цу тайпанах, церан оццул яккхий дукха йина йолчу хӀусамашах АллахӀа динарг ца гина хьуна, ца гина хьуна АллахӀа царна муха доссийра Ӏазап, муха бира АллахӀа уьш хӀаллак, муха далхийра АллахӀа шен сийсаза долу Ӏазап царна тӀе, «لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا», уьш дуьнен чохь боллушехь сийсаза Ӏазап царна тӀе далхорхьама, уьш дуьнен чохь боллушехь сийсаза Ӏазап царна тӀе доссорхьама, и сийсаза Ӏазап цаьрга Ӏовшийтархьама, АллахӀа царах динарг ца гира хьуна, АллахӀа Ӏазап цу кепара дара, цу кепара, «وما يعلم جنود ربك إلا هو», ткъа ца хаьа хьуна, ца хаьа хьуна АллахӀан эскар, и АллахӀ воцчунна цхьаннена а, АллахӀан эскар муха ду, и АллахӀ воцчунна цхьаннена а ца хаьа хьуна. «وما يعلم جنود ربك», хьан Делан эскар, и АллахӀ воцчунна Цхьаннена а ца хаьа хьуна, муьлха ду и Делан эскар. АллахӀан эскар ду хьуна мохаца, цӀогӀа тохийтарца, и латта хьалаайбина Ӏункар тохийтарца, бес-бесара ду хьуна АллахӀан эскар. АллахӀа шена Ӏазап доссо лиъча, адаман дагахь доцуш долчу хӀумаца доссадо хьуна адам, и адам сийсаз деш, и сийсазалле хьакъ и хиллачул тӀаьхьа. И хиллачул тӀаьхьа цу Делан аяташ къобал ца деш, куралла еш, и бакъо къобал ца еш, АллахӀа хьарам динарг Ӏад ца дуьтуш, АллахӀа хьанал динарг тӀе ца оьцуш, АллахӀа ваджиб динарг кхочуш ца деш, цу кепара и адам хьевзичахь, سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين. Ӏад къомо элира ХӀуд-пайхамаре: «Эрна ду хьуна, эрна ду хьуна, ахь тхуна мел хьехарш дарх а, ца дарх а, эрна ду хьуна. Эрна ду хьуна, ахь тхуна мел дукха дийцарх, ахь мел дукха тхуна мохь беттарх, эрна ду хьуна. Къобал оха дийр долуш дац хьуна цара», аьлча, тӀаккха АллахӀа: «لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا». Дуьнен чохь боллушехь сийсаз беш уьш, сийсазалле Ӏазап цаьрга Ӏовшийта доссийра царна тӀе мехаца долу Ӏазап. «ولعذاب الآخرة أخزى», ткъа эхартан Ӏазап хаалахь, и кхин а чӀогӀа сийсаз ду хьуна. Эхартан Ӏазап хаалахь, и кхин а чӀогӀа ду хьуна. Эхартан Ӏазап хаалахь, и кхин а чӀогӀа доккха ду хьуна. И кхин а чӀогӀа лазаме ду хьуна, бохура АллахӀа. Оцу кепара Ӏазап АллахӀа доссийра царна тӀе, мехаца Ӏазап делира АллахӀа, цу мехашца АллахӀа хӀаллакдина къаьмнаш, мелхо а ас ца бохуш долу, уггар нуьцкъаллица чӀогӀа долуш, оцу кепара АллахӀа шаьш тайпа шайх тера, التي لم يخلق مثلها في البلاد, АллахӀа цхьа а цкъа а кхоьллина боцуш, цу тайпа буьрса нах, цу тайпа даккхий адамаш, цу тайпа ницкъала дай АллахӀа кхин цкъа а кхоьллина боцуш, оццул, оцу кепара зоьртал, оцу кепара нуьцкъала дай АллахӀа кхоьллина долу и Ӏад къам АллахӀа мехашца мох хьакхийтина, цу мохаца, Ӏазапаца хӀаллакдира и къам. Церан хьайбанаш, церан даьхнаш, церан бахамаш, церан баккхий дедераш, церан совдегарш, церан дерриге хӀума дар оцу мохо тӀе ма даьккхина, цу стигалшкахула хьийзаш, цу мохо тӀе ма даьккхина, цу стигалшкахула хьийзар, церан дерриге бахам, церан дерриге совдегарш, церан дерриге долахь дерг АллахӀа оцу кепара сийсазбехира уьш. Мила ву вайл а чӀогӀа, мила ву вайл болуш болу ницкъ болуш, мила ву вай совцо, мила ву вайна куьйгалла дан, мила ву вай юхатоха бохуш, кураллица Делан аяташ къобал ца деш, шайн пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайн дуьйцург тӀе ца оьцуш, шайн пайхамар шайн деана долу динах букъ тухуш уьш болчу хенахь, «ولا تتولوا معرضين، ولا تتولوا مجرمين», боьха нах хилла мукъ бан моьттийша, шайн пайхамар шайна дуьйцуш лаьтташехь: «يا قوم استغفروا ربكم», хӀай сан къам, хӀай сан къам, дехийша цу Деле шайна гечдар, «وتوبوا إليه», дайша цуьнга тоба бохуш мохь ХӀуд-пайхамар шайга бетташехь, шайга бетташехь и мохь, аша тоба дича, шу Деле аша гечдар дехча, АллахӀа шуна тӀе йохкуьйтур яра тӀаккха маргӀанаш, доханца, къинхетаме, «ويزيدكم قوة إلى قوتكم», шайн ницкъангахь АллахӀа кхин а совдохур дара-кх шу АллахӀа, шайгахь болуш болчу ницкъан АллахӀа кхин а тӀе совдохур дара шу, сийсаздина дӀаоьцур бацара шуьгара и болуш болу ницкъ, мелхо цу дохаца Ӏазап доссор дацара шуна, цу мархаца, цу мехаца Ӏазап доссор дацара шуна, мелхо къинхетамаца догӀа доуьйтур дара шуна, шегахь диканаш долуш, цу диканца, цу догӀанца лаьттара аша йийнарг хьалайолуш, шуна цунах рицкъ хуьлуш, шу хьайбанна а рицкъ хуьлуш, шуна аша йийнарг дебаш, шуна сенал йолуш, иштта диканаш АллахӀа цу стигалара а, лаьттара а шуна хьаладохуш: «يا قوم استغفروا ربكم», хӀай сан къам, хӀай сан къам, кхетийша, дайша Деле гечдар дехийша, «وتوبوا إليه», дерзийша цуьнга тоба дай, Ӏаддитийша уьш, Ӏаддитийша и боьхалла, довлийша цу боьхаллах юха, кхетийша, дерзийша юха бохуш, мохь беттара ХӀуд къомо: «سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين». Цаьргара жоп хилира ХӀуд къоман, ХӀуд-пайхамаран цаьргара жоп хилира, цара элира: «Эрна ду хьуна, эрна ду хьуна хьайна мел луъу дийца, ахь хьайна мел луъу хьехам барх а, ца барх а, эрна ду хьуна, лоцур долуш дац хьуна тхо тӀе, лоцур долуш дац хьуна тхо тӀе, къобал дийр долуш дац хьуна тхо ахь дуьйцург, ахь маттехула иза схьа ца аьлча, и хьо къобал деш ца хилча, иза дара иза». И дара церан хилла долу жоп, къобал ца дира цара шайн пайхамар шайна дуьйцург, Делера шайна деана болу хаам, Делера шайна, АллахӀа шайна баийтина болу хаам, АллахӀа шайна тесна болу кхерам, цара къобал ца бира цара, къобал ца бира цара, АллахӀа доссийра царна тӀаккха сийсаз хин долу Ӏазап, сийсаз хин долу Ӏазап доссийра АллахӀа царна, цу мархангахула, цу мархангахула доссо царна йиш йоллушехь, къинхетаме догӀа. Доссийра АллахӀа царна сийсаз хин долу Ӏазап, доссийра АллахӀа царна, ницкъ дӀаийцира АллахӀа церан, цу ницкъаца уьш кхин а сов баха йиш йоллушехь. Амма АллахӀа аьллера цаьрга, АллахӀа хаам бинера цаьрга, цаьрга ваийтинчу пайхамар хьеха а хьехнера царна: де Деле дерза, тоба дай дерза Деле, гечдар деха шайн къиношах, юхадовла, кхета, самадовла, меттадуьйла. Биттира мохь ХӀуд-пайхамар, эрна дара: «سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين». Эрна ду хьуна, эрна ду хьуна, ахь мел дукха дийцарх, ахь мел дукха барх и хьехам, ахь мел дукха тхоьга далдарх, ахь мел дукха беттарх и мохь, эрна ду хьуна, эрна ду хьуна, лоцур долуш дац хьуна тхо тӀе, къобал дийр долуш дац хьуна тхо, дийр дац хьуна оха, дуьтур дац хьуна оха хьарам дерг Ӏад а, дийр дац хьуна оха важиб дерг кхочуш а, тхайна тӀехь дерг, тхайна тӀера декхар, тхайна тӀера декхар кхочуш а дийр дац хьуна оха аьлла, уьш дуьхьал бевлча, церах дог лозуш волчу ХӀуд-пайхамар олура цаьрга: «ولا تتولوا مجرمين», боьха нах хилий бакъаш детта, ма довлийша дуьхьал, ма хьовзийша дӀа, гӀерзийша Делан къинхетаме, Дела шайна гечдаре тӀедерзийша, АллахӀ диканаш, АллахӀ диканаш диссор дара шуна тӀе, АллахӀ къинхетам боссор бара шуна тӀе, хир дара шу дахар ирсе, дехар дара шу кху дуьнен чохь синтеме, дехар дара шу кху дуьнен чохь паргӀатонца, дехар дара шу тешамаллица, дехар дара шу Делан Ӏазап шайна хьакъ хила доцуш, и Делан Ӏазап шайна тӀедосса кхерам боцуш, дехар дара шу, кхетийша бохуш бетташ болчу Нухь, ХӀуд-пайхамар бетташ болчу мохьах ца хьовзар, ца верзар церах вацар, цу тӀеверзаш верг, цу Нухь-пайхамарах кхеташ верг, Нухь, ХӀуд-пайхамаро бохург къобалдеш верг вацар царна юкъахь. АллахӀа тӀаккха Ӏазап далхийра царна тӀе. АллахӀа доссийра шен Ӏазап царна тӀе. АллахӀа сийсаз долу Ӏазап доссийра цу ХӀуд къоман тӀе, и къам, дерриге и къам хӀаллакдеш, оцу кепара шайн нуьцкъаллица долу и къам, шайн хьайбанаш, шайн хьайбанаш цу мохо ирхдеш хьийзочу хенахь, бацара хӀинца церан цхьа а ницкъ, хӀинца бацара цаьргахь цхьа а ницкъ, шайн хьайбанаш, шайн даьхнаш, шайн совдегарш, шайн дукха дезарш, шайн дерриге хӀума цу мохо ирхдаьккхина хӀаллакдечу хенахь, и мох сацо ницкъ хӀинца бацара цаьргахь. Мила ву тхол а чӀогӀа, мила ву вай сацо, вайгахь болуш болу ницкъ болуш бохуш, цара йина йолу кураллаш, Делан аяташ цара къобал ца дина долу, ХӀуд-пайхамарна тӀехь уьш ца хӀиттар, Дала бохург цара кхочуш ца дар, хьарамчух уьш юха ца бовлар, тоба дина Деле уьш ца берзар, АллахӀе гечдар шайн къиношах цара ца дехар, хӀинца уьш кӀелхьарбаха, хӀинца церан бацара и ницкъ, хӀинца шаьш, шайн догӀмаш, шайн догӀмаш лардан а бацара цаьргахь ницкъ, оцу кепара АллахӀа, цу кепара мохаца АллахӀа хӀаллакдира ХӀуд къам шайн кураллица, и Делан аяташ, цу Дала хьарам-хьанал динарг къаст ца деш, цу кепара цу Далла дуьхьал бевлла болу, цу Дала бохург къобал ца деш, кхочуш ца деш, лар ца деш болу нах, цу и Ӏад къам, оцу кепара нуьцкъала дай уьш боллушехь, التي لم يخلق مثلها في البلاد, цу кепара нах АллахӀа кхин цкъа а кхоьллина боцуш, оццул онда зортала нах уьш боллушехь, АллахӀа хӀаллакбира уьш цу шайн кураллица, цу Дала бохург къобал ца дарца, цу Делан аяташна бакъаш цара деттарца, АллахӀа цу хӀуманах Ӏазапаца хӀаллакдира и Ӏад къам. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Оцу дерригенал тӀехь АллахӀа элира: нагахь уьш оццул шайн бакъо билгалйинчехь, и бакъдерг шайна довзийтинчехь, и Делан аяташ, пайхамаран хьадисаш шайна дуьйцуш лаьтташехь, хьарам-хьанал довзуьйтуш, билгалдеш, и дерриге доллушехь, тӀаккха цу бакъонна тӀе ца боьрзуш, и хьарам дерг Ӏад ца дуьтуш, цу хьарамлонах букъ ца тухуш, мелхо букъ цу бакъонах тухуш, хӀара хьарам ду, ма леладе хӀара, ахь аьлча, хьох кхечу ца гоцуш, АллахӀа хьарам йинарг эшар, хьо бакъвеш стаг ца карош. Эшаро даг тӀе мунепкъал тос, хино лаьттахь сенал ма ялийтар, ахь дийцича, хьо хезаш воцуш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисаш, Къуръан чохь АллахӀа бохург цу хьокъехь, и эшар, цуьнах болу кхерам, и дерриге ахь билгалдаьккхича, хьох кхеташ, я хьо бакъвеш стаг воцуш, и яра и куралла ерриге. И яра и куралла, فاستكبروا في الأرض بغير الحق. Цхьа а бакъо йоцуш, латта тӀехь куралла йира цара. فأما عاد, цу Ӏад къомах дерг аьлча, цхьа а шайн бакъо йоцуш, куралла йира цара. И куралла вай ма йовзийтар, и яра и куралла, и бакъо тӀе ца лацар. ХӀара эшар хьарам ю, хьо хезаш стаг вац. ХӀан, со эшаре ладугӀуш вац, со келларшка хьош ву, со видео хьош ву, со ресторанехь хӀума кхоллуш ву, со чай молуш ву, хӀокхара латийна ю иза. Со, сан бала ца хаьа суна, берийн чохь ловзуш йолу хӀуманна тӀехь леташ ю иза. Церан игра чохь ю иза, мультик чохь ерг юьйцу ас, со вац эшаре ладугӀуш. Мила вац? И воцург хьуна кара а ца во. И воцург хьуна кара а ца во, и яра и куралла. Гуттар а ца буьйцу вай, гуттар а. ХӀан-хӀа, яц эшар, хьарам яц бохурш. ХӀан, и хьарам ю, со ладугӀуш вац бохуш, ладугӀуш берш буьйцу вай. И хьарам а яц бохурш. АллахӀа ваийтинчу Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь вайна ма-дийццара: шен умматехь цхьа нах хир ма бу, и эшар хьанал еш. ХӀай Делан элча, хьуна ца гинехь и нах, тхуна гина хьуна уьш. ХӀай Делан элча, хьуна ца хезнехь цара, цу тайпа и хьанал еш церан къамелаш, тхуна хезна хьуна церан къамелаш а. Ахь дуьйцург, хӀай Делан элча, тхуна бакъ хилла дӀахӀоьттина гина хьуна тхуна. Ахь бахарий цхьа ахьар замангахь хир ма бу сан умматехь. ليكونن, чӀагӀдеш бохура Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца хуьлуш буьсур ма бац, хир ма бу шен умматехь. Керстанаш ца боху хьуна. Бусулба бу бохуш дин цӀарца лелаш берш, бусулба бу бохуш, бусулбаналлица лелаш берш, царна юкъахь нах хир ма бу. Ца хуьлуш хир а ма дац, хир ма бу иштта нах. Хьанал еш эшарш. ХӀан, яц уьш хьанал, хьарам баха. Ва хьанал еш нах хир ма бу Элчано бохуш хилча, и хьарам ду бохург дац хӀара. ХӀан-хӀа. Ва Элчано ца боху хӀара, хьайна луучуьнга бахийта. Мила ву и къобалдеш? Мила ву и къобалдеш? Мила ву и эшар Ӏадитина? Мила ву цу эшарах юхакхетта? Мила ву цу эшарах ларлуш, шен лерг цу эшарах лардеш? Ӏабдуллахь ибн Ӏумар ма-лардара, арахь шена цхьана вогӀуш, арахь шена эшар хезча, лерг пӀелгаш дохкий, шена уллехь волчуьнга лерг пӀелгаш дохкийна, шен уллехь волчуьнга хӀинца хезаш ю иза бохуш хоьттуш. И хезар дӀаяллалц лергара пӀелгаш дӀа а ца дохуш, мила ву цу эшарах ларлуш? Мила ву? Хьенан чохь яц эшар? Сан чохь эшар яц алийша, хьенан чохь яц эшар? Мила ву цу эшарах, и АллахӀа хьарам йина аьлла, и къобалдина? Маттаца къобалдинарг ца оьшу, мунепакъо до маттаца къобал хӀун а. Ца оьшу, хьайна тӀехь и кхочушдина къобалдинарг мила ву иза? Мила ву цу эшарах ларвала ма везара, ларлуш верг мила ву? Ткъа дуьйцуш лаьтташ дацара Делан аяташ, Элчан хьадисаш. ХӀинца нийсса кӀира хьалха, нийсса кӀира хьалха Ӏийданехь ца дийцира вай? АллахӀа вай махкахь доссийна долу Ӏазап стенах дара, нийсса цу эшарах АллахӀа доссор ду аьлла долу Ӏазап хӀинца нийсса кӀира хьалха, пӀераскан дийнахь, хӀинца даханчу Ӏийданехь ца дийцира вай? Хьанна хезира, хьенан чо меттах белира, хьенан дегӀе зуза деара, хьенан хӀун хийца делира, цхьаьллиг цхьа хӀума а ца хилира. И дара: «وكانوا بآياتنا يجحدون». ХӀуд къом, хӀуд, Ӏад къом хьокъехь АллахӀа бохург и дара: «وكانوا بآياتنا يجحدون». Тхан аяташ харцдеш бара уьш. Ахь вац боху хьо харцдеш? Ахь вац боху хьо харцдеш? И ду и аяташ харцдар. Мила вара цу эшар АллахӀа хьарам йина? И хьарам йина йолу эшар нахана юкъахь яржа йолаелча, АллахӀа шуна тӀе доссор долу Ӏазап шен умматехь хир ду шуна. ХӀун хир ду и Ӏазап? ХӀун хир ду, я АллахӀ, и Ӏазап? «خسف ومسخ وقذف». Латтанаш такхар, адамаш маймале хьакхар, суьрте дерзадар, стигалара тӀулгаш тохар уггар деза деношкахь, кху дуьнен чохь, шар чохь уггар деза деношкахь стигалара ша туьйхи вай махкахь. Уггар деза деношкахь, шар чохь кхин шел деза хуьлуш доцуш долчу деза деношкахь вай махкахь ша туьйхи АллахӀа. И дара АллахӀа, элчано дуьйцург: «وقذف», стигалара тӀулгаш тухур ду шуна. «Маца, хӀай Делан элча?» — асхьабаша хеттара. «Маца хир ду цу тайпа дерг, хӀай Делан элча?» — цецбийлара асхьабаш. «Маца хир ду цу тайпа дерг, хӀай Делан пайхамар?» — кхета ца лора асхьабаш. Муха оцу кепара Ӏазап АллахӀа доссор ду бусулба нахана тӀе, Дела цхьаъ веш, хьо бакъвеш нахана тӀе, муха доссор ду АллахӀа цу тайпа Ӏазап? Сурт ца хӀоттадалора асхьабашка, хеттара цара. Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذا ظهرت القينات والمعازف، إذا ظهرت القينات والمعازف وشربت الخمور». Эшар локхуш, и эшаран гӀирсаш совбийла буьйлабелчахь, корта бахош йолу хӀума наха дукха лело йоьлчахь, тӀаккха хир ду шуна خسف ومسخ وقذف. Латтанаш такхар, мехканаш дегадар, мохк бегабар, стигалара АллахӀа тӀулгаш тохар, хьаькхийн, маймалийн суьрте АллахӀа адам дерзадар, тӀаккха хир ду шуна, тӀаккха хир ду шуна цу тайпа долу Ӏазап, тӀаккха хир ду шуна, бохура АллахӀа. ТӀаккха хир ду шуна, бохура Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уггар деза деношкахь туьйхира АллахӀа вайна цу тайпа долу Ӏазап, доссийра. Дискира хьалха даханчу рутба дийнахь, Ӏийд дийнахь, дийцира вай, билгалдаьккхира вай, кхачийра вай адаме дӀа. Делахь а, варий те цунах кхеташ верг, и тӀелоцун дерг, и тӀелоцуш верг, цунах дегӀе зуз догӀун верг, дегӀа тӀера чо меттах бер верг, шен чохь, шена тӀехь и Делан шарӀ дӀахӀоттон верг варий те? Иза ца хаьа, и мичахь вара, тӀаккха АллахӀа, ас дерригенал тӀехь, АллахӀ, ахь и кхерам царна тесначул тӀехь, فقل, ахь дӀаала цаьрга, فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود, ахь ала цаьрга, ас кхерам тосу шуна, ас кхерам тосу шуна Ӏазапаца, Ӏазапаца ас кхерам тосу шуна, АллахӀа Ӏад къам, Самуд къаман тесна болу кхерам, Ӏад къам, Самуд къам АллахӀа ма-дарра хӀаллак шу хиларе кхерам тосу шуна, дӀаалахь цаьрга, бохура АллахӀа. Я АллахӀ, я АллахӀ, хьо тешна ву-кх ас дан и кхерам тесна хиларца. Я АллахӀ, хьо тешна ву-кх и кхерам кӀира хьалха а вай тесна хиларца. Хьо тешна ву-кх, я АллахӀ. Амма АллахӀа юха а доссадо вайна, юха а Ӏазап, кӀира хан ца йолу юха, юха а вай махкахь АллахӀа сийна мох хьокху юха а, сийна мох хьокху. Цхьа хӀума хезий хьуна? Цхьа хӀума хезий хьуна? Цу моххе, цу махан гӀовгӀанца хӀума хезий хьуна? Цу махе гӀовгӀанца цхьа а аз хезий хьуна? Цхьа а хабар хезий хьуна? Хабар декъа къамелаца хуьлуш дац хьуна. Хабар куьйга ишар ца хуьлу хьуна. Хабар язъяр ца хуьлу хьуна. Хабар коьрта ишар ца хуьлу хьуна. Хабар лелар ца хӀуман ца хуьлу хьуна. Цу мохаца цхьа хабар хезий хьуна? Цхьа хабар хезий хьуна цу мохаца? Я и хаза хӀинца лерехь, хьан лерге кхочур долуш, я хьан лергаш дукха делла дӀакъевлина ду те? Эшаре ладоьгӀча къовладаларе терра, эшаре ладоьгӀча къовлуш долу лерга дӀа, иштта дӀакъовладелла ду те хьан лерг? Ца хеза хьуна цу мохаца, цу мохаца къамел ца хезира хьуна, хьо цу махкахь валахь, цу махкара арахьа валахь, цу хьаькхна болу мохаца цхьа а хабар хезирий хьуна? Ца хезнехь хаалахь, хаалахь, билггал хаалахь, билггал хаалахь. Хьан даг тӀе кхочуш долу и хазар дӀакъовладелла лергахь, лергахь хьан дӀакъовладелла ду хьуна и хьан лерг. Стенах ду хаьий хьуна? АллахӀа Къуръан чохь дуьйцуш дара хьуна иза, цу эшаре ладоьгӀучеран лергаш. كأن لم يسمعها، كأن في أذنيه وقرا. Цу лергаш чохь пот йолуш санна, лерг доьттина даш долуш санна, цхьа а хӀума царна хазна а ца хезаш санна, цхьа а хӀума хила а ца хезаш санна, царна ца хезна цхьа а хӀума, бохура АллахӀа. Хьанна хуьлуш ду уьш, я АллахӀ? Эшаре ладоьгӀучарна. Эшаре ладоьгӀучарна ца хезна, Дала боху, пайхамар боху, хьарам, хьанал, мегаш дац, ду, ца хезна царна, дӀа ца хезна царна, гӀовгӀа хезна, ахь хӀун дуьйцу дӀакхочуш дац даг тӀе, ахь хӀун дуьйцу кхеташ бац, даг тӀе чу кхочуш дац царна, оцу кепара хьал. Хьайна нагахь цу махаца, цу махаца хьайна аз ца хезнехь, хьайна къамел ца хезнехь, хаалахь, эшаро хьайн къевлина долу лерг, цунах дуй хьайна и дерг. Амма ца хезна хьуна цу махаца долуш долу аз, цу махаца, цу махаца, цу махаца АллахӀа вайна кхачош долу хабар. Ӏад къоман дийцаре хьажахь хьо, Ӏад къоман дийцарехь, АллахӀа уьш хӀаллакбар, царна уьш хӀаллакбар бахьана АллахӀа Къуръан чохь муха дуьйцу, хьажахь, кхетахь цунах, хӀун бохура АллахӀа: «فاستكبروا في الأرض، فاستكبروا في الأرض بغير الحق». Бакъо йоцуш, Бакъо йоцуш шайн цхьа а йийца бакъо йоцуш куралла йора цара. ХӀун яра куралла? Вай хӀинца ма-йийццара, бакъо тӀе ца эцар дара. Эшар хьарам ю, хьо хезча стаг вац. Эшар хьарам ю, корта бакъо шега хьарам ю, кредит хьарам ду, ва иштта кхидӀа, хьо хезча стаг вац. Ловзарг хьарам ду, хьо хезча стаг вац. Зударий божарий цхьаьна балар хьарам, хьо хезча стаг вац. Иштта кхидӀа деха, хьо хезча стаг вац. И дара, и дара и куралла, куралла и яра. КхидӀа хӀун бохура аятан чаккхенехь? «وكانوا بآياتنا يجحدون». Тхан аяташ харц деш бара уьш. Харц бар дац, АллахӀа хьарам йина эшар, хьан митина даккха эшар? АллахӀа хьарам йина эшар, мила ву цунах юхакхеташ? АллахӀа хьарам дина ловзаргаш, мила ву цунах юхакхеташ? АллахӀа хьарам дина хьо хӀума хала ваханехь эшар ладогӀар, мила ву цунах юхакхеташ? Мила ву цунах ларлуш верг? Мила ву цунах кхеташ верг? Шен хӀусамера и дӀайоккхуш верг? Мила ву цунах? Вац стаг. «وكانوا بآياتنا يجحدون». Тхан аяташ харц деш бара уьш. ТӀаккха АллахӀа Ӏазап муха доссийра царна? «فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا». ريحا صرصرا. Буьрса хьоькхуш могӀа царна доссийра АллахӀа ша царна тӀе Ӏазап. «فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا». Шийла могӀа хьаькхира АллахӀа ша царна тӀе. Шийла могӀа хьаькхина, церан багӀамаш цу стигалахь ирхбаьхна хьийзабора цу могӀано. Хьажахь видеошка. Сийсара селхана хиллачу видеошка хьажахь. И тӀемехь шиферш, и тӀеман даьхна тхевнаш, адамийн хӀусамаш тӀера тӀеман даьхна долу тхевнаш хьажахь. АллахӀа ма-дийццара, Ӏад къоман тӀе ма-доссадара, хӀунда доссийнера Ахь, я АллахӀ? «وكانوا بآياتنا يجحدون». Тхан аяташ къобалдеш бацара уьш. Тхан аяташ харц деш бара уьш. «وكانوا بآياتنا يجحدون واستكبروا في الأرض». Латта тӀехь кураллаш еш бара уьш. ХӀун яра и куралла? И куралла бакъо тӀе ца эцар дарх, и бакъо шена билгалъяьлча, и схьа ца лацар дарх, и куралла йолчу шари, и аяташ къобал ца дар долуш дари, цу тайпа долчарна доссийна долу Ӏазап, цу Ӏад къоман доссийна долу Ӏазап АллахӀа нисса кӀира хан ялале, юха а далхий вай махкахь. Юха а далхий, амма АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара, АллахӀа ас дерригенал а тӀехь ма-дийццара: «فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود، مثل صاعقة عاد وثمود». Ахьа ала цаьрга, ахьа ала цаьрга: ас кхерам тосу шуна, Ӏазап ас кхерам бу шуна, Ӏазап, Делан Ӏазап тӀеда кхерам бу шуна, مثل صاعقة عاد وثمود. Ӏад, Самуд къоман АллахӀа доссийначух тера Ӏазап. Ӏад, Самуд къоман и Ӏазап ма-хиллара, царна ма-хиллара Ӏазап, и хила кхерам бу шуна, аьлла тесна болу кхерам, и кхерам тесира-кх вай нисса кӀира хьалха, и кхерам тесира-кх вай цул хьалха, и кхерам тесира-кх вай, вай махкахь, вай махкахь Элчано ма-дийццара, вай Элчано ма-дийццара долчу хӀуманца, цу гайта долуш долу къинош вай махкахь сов девлча, АллахӀа доссош долу Ӏазап и шатохар вай махкахь доьссича, нисса кӀира хьалха дийцира-кх вай иза. Вари кхеташ верг, къобал дийр верг, я и нахе дӀакхачон верг, я цу улле цунах шен ша кхеттехь шена уллерниг кхетон верг, шен чохь и низам хӀоттон верг, и Делан шарӀ шена тӀехь, шена чохь, шена гонда дӀахӀоттон верг, вари те иза? Вацар, схьагуш вацар, тӀаккха АллахӀа доссош долу Ӏазап, مثل صاعقة عاد وثمود, цу Ӏад къоман, Самуд къоман доссийна долу Ӏазапах кхерам тосу шуна, я АллахӀ, хьо тешна ву-кх и кхерам вай хьалха а, хӀинца а и тесна хилар, я АллахӀ, хьо тешна ву-кх вайна тӀехь дерг вай кхочушдина хилар, амма и къобалдар, и тӀелацар, цу денца нисвалар, и кхерам дӀакхачар, и тхан карахь дацар-кх, я АллахӀ, и хьоьгахь дара-кх, я АллахӀ, я АллахӀ, хьайн Ӏазап ма доссаде ахь тхуна юкъара Ӏеса нах, жаьхӀил нах, сонта нах бахьанехь, церан лелош долчу къиношца, цара еш йолчу боьхаллица, я АллахӀ, ма доссаде ахь тхуна тӀе Ӏазап. Я АллахӀ, я АллахӀ, хьайн дика лайш, церан доӀанаш, миска нехан доӀанашца хьалха даха ахь тхо хьайн Ӏазапах, хьайн хила лерина долчу Ӏазапах, я АллахӀ, ларде ахь тхо, кӀелхьардаха ахь тхо. Я АллахӀ, тхуна юкъара сонтанаш бахьана долуш, тхуна юкъара Ӏесанаш бахьана долуш, тхуна юкъара цу хьан аяташах дӀахьийзаш, и хьан аяташ къобал ца дийраш, и куралла етташ бахьана долуш, я АллахӀ, ма доссаде ахь тхуна тӀе Ӏазап. Амма кхерам чӀогӀа боккха бу шуна. قل فأنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود. Кхерам, кхерам боккха бу шуна, Ӏазапаца бу шуна кхерам, кхерам, и бакъо тӀе ца лацахь, Делан дине шу ца дерзахь, цу Дала бохург къобал аша ца дахь бохуш, ХӀуд-пайхамар шен къоме бийцина болу кхерам, и кхерамах, цу кхерамах долу, цу Ӏазапах долу Ӏазап, и Ӏазап кхечи вайна юха а, Элчано хьадисехь дийцинарг, ницкъ кӀира хьалха кхочуш хила, цу юкъа ницкъ кӀира далий, юха а, АллахӀ, цу тайпа долу Ӏазап, я АллахӀ, ларде ахь тхо, я АллахӀ, ма доссаде ахь тхуна тӀе хьайн Ӏазап, я АллахӀ, дерзаде ахь тхо хьайна тӀе, тоба даре, цу ХӀуд-пайхамар шен къам кхайкхина долу тоба даре, Деле гечдар дехаре, цу нийсонга нисдаларе, я АллахӀ, цу тӀе хьеха ахь тхо, цу тӀе дига ахь тхо, я АллахӀ. АллахӀ, АллахӀ, цу сийсаз долчу Ӏазапах лардойла вай дуьненахь а, эхартахь а. АллахӀа, АллахӀ, шен дин тӀедерзар лойла вайна, шен динах кхетар лойла вайна, цу дин тӀехь, Элчан суннатехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нисдалар лойла вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.